Ternyata enak Indomie goreng ini dikasih toge atau kecambah kalau di sini. Halo guys, jumpa lagi dengan saya Haris Sandi. Hari ini kita mau mukbang lagi. Mukbang kali ini mie goreng seafood. Wah, barusan masak tadi. Wah, ini sini saya pakai udang, ada cumi-cumi juga, dan juga ada toge. Ini campurannya ini. Gimana? Asik nih. Oke. Tanpa basa-basi lagi, mari kita makan. Tapi sebelum makan kita baca doa dulu. Wah, enak nih guys. Sebelum makan minum dulu. Wah, sini ini guys. Wah, Bismillahirrahmanirrahim. Sini saya pakai cumi-cuminya nih, lumayan enak nih. Mari makan. Panas, mantap, masih panas nih. Wah, wah, wow, udangnya harus pakai tangan aja enaknya. Wah. Nah, kulitnya bisa aja langsung dimakan, tapi enak dikupas saja dulu.
Hmm. Hmm. Wah. Ternyata enak Indomie goreng ini dikasih toge atau kecambah kalau di sini. Nih, campur dengan kecambah dia. Hmm. Wow. Langsung aja. Hmm. Yes. Hmm. Oke, mangkok terakhir. Akhirnya campur. Hmm. Oke, udang yang terakhir. Hmm. Hmm.
Oke teman-teman, habis sudah makanan saya hari ini. Jangan lupa di subscribe, like, dan komen ya. Tunggu video saya selanjutnya. Salam dari anak Tarakan.